Hey, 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 my people, how una dey now? I greet una according to una time o. Time gist don come again o. Una know say time gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space kpaka, na so time gist take dey carry am dey come give una. My people, another one don happen again, another one don set. Unto be say na still the polygamist man matter we still dey talk o, aka proud polygamist. My people, no be small thing o. Ah, wahala no dey finish o, my people. This one wey happen today, this one shockalize me. I don't know how to talk am, whether is this one a movie abi na reality. Is it true or wetin? Abi na just gist? Ah, my people, I no wan believe am o, but this one dey come from gist lover himself, the Violet headquarter, the Twe Twe family. My people, no be small thing o. Gist lover don come this gaga, this gbagba, give woto woto to Judy Austin. My people, no be small thing o. They say leak tape don happen, and gist lover don carry the matter come out o. Even as we dey talk so, they say you still dey shockalize for the whole matter. My people, no be small thing o, no be small wahala. Hey, hey. Make una grab una popcorn o, grab una Mirinda, make una come sit down. Make we knack this story because this one, this one na wonder, wonder, wonder. My people, no be small thing. No be small thing o, the way gist lover take knack the matter, the way e take give am woto woto to Judy Austin. My people, no be small o. E say, "Hello, Twe Twe Twe." My people, my people, my people, make una come see wahala o, Twe Twe family for the house. Hey, hey, hey. E say, "Twe Twe, my family o." E say, "I come in peace." E say, "Una know wetin happen, my people. Una dey hear now." E say second wife wey be say im be Judy Austin, side chick wey talk to wifey, say no be small thing o. Say tape don leak o. Unto be say the way e take plan this tragedy, the way e wan take ruin Yul Edochie life, my people, no be small, no be small matter. E say e don draw the plan, only say the plan no come fall put, say Kambili Chukwu na come disgrace am. My people, no be small thing o. The way gist lover dey talk this matter, my people, e be like say Judy Austin na im kpeme Kambili Chukwu. My people, no be small matter, no be small, no be small Twe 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 for her. My people, see wahala o. They say Yul Edochie dey shockalize. E say e promise, na e friend wey im tell the matter. Say e promise say im go deal with you, no be small. Im go make you become person wey dey eat for table, later come dey eat for ground. My people, no be small thing o. E say you, im go make am dry. My people, no be small matter o. And im go make sure say e family, e clear everything comot. Wey go come be say na only him one you come dey see, him and him children. My people, make una see this life, eh? This Judy Austin of a person, my people, she too dey heartless. Na every time I dey talk am o, because nothing wey dem dey talk wey dey nice about am. My people, una dey see how the matter, all the story wey dey point am, na so so evil one. Na the one wey she take do bad, the one wey she take do bad. Dem no dey see one break come and say, "Ah, she be dey good for here o." Only say, see one thing wey happen, e no dey, my people. Wetin you be expect for desperado? Wetin you be expect for woman? When e even dey im husband house, belle no belle full am, e still dey look outside. My people, no be small thing o. Woman wey come go to the extent, come tell im husband say dem go plan take chop another man. My people, wetin you be expect? No be small matter, no be small tori o. Because na im drag Mr. Obasi enter this matter. My people, no be small thing o. Gist lover let us know say Judy Austin, say no be only Yul Edochie na im Juju Austin dey do vaga for the Nollywood industry o. They say another set of people wey still hold Nollywood there. They say na so Judy Austin dey do vaga dem. My people, no be small thing. Even as we dey hear am now, say that DNA, they go even question well well whether na Mr. Obasi even get the Star DK or na another person. My people, make una see how heartless woman be. Huh? You just get mad, you just get liver. Carry and wash your hand, wash your leg. Carry another person pikin go give man, and you were okay. And you know say na this thing dey make the man family dey fall apart, dey cause quarrel. When every day online in-law dey settle, we dey settle quarrel, quarrel no gree finish. You no even look am for your mind say, "Okay, make I let this family dey in peace." Okay, Yul Edochie, no problem. Go meet your wife. We go do co-parenting. Una dey understand, my people. You go still consider am say, "Okay, make your family no just collapse." You dey there, you know say no be Yul Edochie get pikin. You come let your family collapse. Come be say e no dey beyond repair again. If no be this, because of this son wey die so, my people, maybe wetin we for dey talk now, we for never still hear the truth. If not be this Kambi wey come die now, my people. Hee, wahala dey say no dey finish, my people. Tori jekpete. No be small thing, my people. They say Gistlover, na he release this bomb. So he say make we twale for Judy Austin, because na one woman wey dey heartless. Wey e conscience, e don sell am out. E no even dey think, e no dey feel person own. Una know, of recent, na his sister come out and come dey talk say Judy Austin na person wey dey very heartless. E no dey consider other people pain. My people, how una dey reason this matter? When I don carry come, when Gistlover just open nyash, open Judy Austin nyash, come let us know how evil this Judy Austin be. Say plan wey e be plan, no be small plan o. Na the plan wey go just take kpeme Yul Edochie after e don scatter all e family. Go make sure say no one remain again. My people, make una see matter. This one dey shockalize everybody. But before we continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. So how una dey now? I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una don see the tori wey I don carry come give una, my people. When Gistlover don take open Judy Austin nyash, don come let us know say the evil wey Judy Austin plan for Yul Edochie no be small thing. Say this Kambi death sef, Judy Austin no free for inside. Say Judy Austin need to be questioned because things wey surround am no be small. My people, you dey get the matter. No be just that money alone. Say her greediness na to just finish Yul comot for this earth. My people, na make every time mama dey threaten Yul Edochie, na dey tell Yul say na only death go fit take you from my daughter, because why? You don come, you no get where you dey go. My people, wey dey forget say na person get the man. If say the woman no support the man like that, e for no dey where e go dey. Hey, hey! Wahala dey say no dey finish o. This Kambi death, e don really bring things out, my people. Na e be the matter wey just dey waka for social media space dey go. As Gistlover don burst say make dem ask aunty say the second baby wey dem say e get now wey be baby girl, say make dem ask aunty who get the belle o, because e know say that one no be Obasi own. Make dem ask aunty well well, because aunty dey waka kurukuru kele waka. My people, una see am. And as him dey talk am so, aunty dey talk say nothing go fit change him mind o. Yul Edochie must accept Star DK. No get as e go do am reach. My people, this one no be juju, na clear eye be this one. My people, now say make I carry the matter come give una o. Ozeba, wahala no dey finish o. My people, wetin una see for this matter? Una know say I dey always dey talk am say everybody dey entitled to his or her opinion. Oh yeah, now make we go the comment section. Make we try settle this matter wey dey o as online in-law. Abeg, make una no forget to help me share this video. Make una no forget to help me like as well. Make una share am to una community, to una village people. My people, hey, hey, my people, my people, wahala no dey finish o. Now say make I carry come give una. Abeg, make una no forget to share and like this video. And make all of una stay safe. I go see una for my next upload o. Una bye bye yo.